shaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqneur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawr byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrshawq khawf uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiqshawq tiqyamq taqdov-awr nae, aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-euq ma. Aqyuif aqnyir naeq-aer dzoerlar-euq teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Miqyaer nae aryamq bifnaeq laf-awr, jawrmuiq jawrsar bidov naeqlaf-awr, Miqyaer nae sheuqghae-euq baqdanae ya dzoerlar-euq mya. Aqyuif aqnyir khawf gardeuv-anr ya narhaq lar-euq, ya anrlar-euq teugar teu-aq, maqyaer maqyaer maqngeur-a laer heulof-aer jan mya de. Miqyaer nae sheuqghae-euq baqdanae mae laer, aqduimaf uqshawq paw yawnaf-anr turlar-awr nae tiqjeq maqmr maqshar minav-nae, Miqyaer-anr maeqbawq sharpov kar-euq laer heulof-aer kurcawq ma. Aqjeq mirnae heulof-aer aer nga laer aer-euq nar, aqduimaf yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq khawfni aqyawfmaf yawnar nafmawf-aer turtur-aer Miqyaer-anr sharpov nga, Miqyaer-anr lawrnaeq nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Teu aqgeu jeq aermawf nga laer aer-eu nar, Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir nae-aq, poeqdzaeq dzaeq-eu, lawqdzaeq dzaeq-eu, loqdzaeq dzaeq-aq nawr ma. Ngaq-euq daefzir nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq nawr ma, Miqyaer-or laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq, nuima lafkhoer nae tanq-eu jeq, Miqyaer-anr ghoeghoe daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Yaerbof lafkhoer hawngae, Yorbav aqyawf khawfni uqshawq yawnar nafmawr tur-awr nae lawrshaer-euq maqngeur nar, Miqyaer-anr sharpov nga laer heulof-aer mawrlar mae. Aqyawf guiqlanq shar ngae aqjox shar nga laer nar, Aqda Miqyaer-or laer, ngamaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Ngaq nae noeqnoeq-aer mr-eu, siqnya siqnya-aer mr-eu, maqsiqnya ni mr-euq iqbax khawf pyaeqnaeq laf. Hawr-eu ngaqbur ngaqli-euq iqbax khawf pyaeqnaeq laf. Aqjeq mirnae lof-aer nga laer aernar, ngaqbur ngaqli aqyawf ha maqsiqnya ni, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nawq-anr yaqkhaer yaqluf maqsiq, nawq-anr yawdoer jeq noeqluf maqsiq laer, Yorbav aqyawf, aqyawf-euq iqbax aqyawf sharpyaeq-eu taef-aer maqlof ni, aqyawf-euq aqbur aqyawf aqli-euq iqbax khawf sharpyaeq naeq mae. Uqshawq yawnar nafmawr turtur-aer nar, khoertaef maqlof ni, Aqbyaqhaq-eu daefzir keuv aqyawf yawnar nafmawr tur-awr nae, Miqyaer-anr jeq ter sharpov mae. Aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Miqyaer-or laer, nawr jeq aermawf le, Miqyaer-or, ngar aqgeu paw ya ir-a, iqnan ngar jeq ya ngaeq-a, iqnan ngar jeq ya janr-a, Miqyaer-or laer aqyawf maeqbawq shar-euq mae. Daqbir keuv yawnar nafmawr turtur-aer aqyawf guiqlanq shar-eu mae. Guiqlanq shar shar Miqyaer jaceuq-euq mae. Nar, hawngae tiqjawr yaerbof lafkhoer taq yawmyaq ghaq yawmyaq ghaq yawqghaq navluf aerghaq mawrlar-eu mae. Uqshawq yawnar nafmawr-aer turtur-aer Miqyaer-anr maeqbawq shar-euq nar, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf yawnar nafmawr turtur-aer guiqlanq shar-euq mae. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawnav-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae gar aqyawf tiqghaq taef-aer ircuf-awr nae Miqyaer-anr tanqshar-euq mae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae, Miqyaer-euq maeqshi le-awr nae maeqbawq sharler-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf Miqyaer pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu khawf, aqyawf teunav nav-aer yatanq shar mae. Miqyaer-anr maeqbawq teunav, Aqda Miqyaer-anr maeqbawq teunav nav-aer ya sharpov mae. Aqdui ngar dzaeq maqya sharpov paq ngar laf, aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae, heugar yaerbof yaerdawq-anr hawngae tiqjawr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq aqyawf ha maqbyaer ni Miqyaer-anr maeqbawq shar-euq nga laer heulof mawrlar mae. Aqjeq mirnae uqshawq paw yawnar nafmawr-aer shar-eu tsaq la, muiq la, muiqdzaeq dzaeq-eu la laer aer-euq nar, aqduimaf tiqnan nan garni yawdaef daef-eu khoer lawr, uqcif paw keuvlar ngae aqduimaf yayuf ler ngae tiqjawr, aqduimaf-euq mawrdo shiqshaq teu ghaqnaq naq-eu taef maqlof ni, aqdui ha-euq irnuf teugar teu khawfni ghaqnaq naq-eu nga, aqyuif nyir-or. Nar ghaqnaq naq-eu mirnae aqdui ha uqshawq paw turlar-euq nar, irnuf teugar teu yawqjeq yawq maqshar noeq khawr-euq mirnae, aqduimaf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf ngae, Jarlif gui nar, hawrjeq guiqlanq shar ngae, aqduimaf-euq nuinoeq teu jav gar maqgar nga, yawqgar yawq maqcaev nga, aqyuif nyir-or. Maqngeur nar, aqduimaf tiqnan nan garni jawr nae uqcif paw ler nae guiqlanq shar ler nga. Or, irnuf teu jav gar gar-eu laer, uqshoe ghaq nae cae, uqshoe jeq janr la, or, khoerghaq heulof aer la, teughaq teujeq janr la, or, haeghaq heulof gar la, aqkar nan gardeuv la, uqshoe gar le laer yawmyaq jeq noeqlar-eu mirnae nar, Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu teugar teu-aq arciv yawshaq nga. Nar, Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 24 aertaq-euq, Miqyaer-euq uqduq tanq-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer nuima saflar-eu nae yatanq mae laer aer-euq lof-aer, nar-eu mirnae aqdui ha nuima saflar teugar teu, Miqyaer jawrgar, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr tsoftsaf-awr nae hawtsov taq-awr nae shar-eu aer-euq maqawq-iq nga, aqyuif nyir de. Nar teumirnae uqshawq paw nar yawawq nga laer heulof-aer mawrlar-euq mae. Nar-eu mirnae uqshawq paw Miqyaer-anr sharpov-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Nar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr aertaq-euq, aqsur ghaq maqkaq, tsawrganr zmq-awr yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu mae. Nar teumirnae nymrshawq nawr keuv tiq ghaq nga. Nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr Jarlif-anr povtser lar-euq mirnae, nawr yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Daefzir-euq lafkhoer yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Nar nawr Ya've Miqyaer-anr ghoe-euq mirnae nawr guiqlanq huiq-eu mae laer ngar heulof-aer aernaeq-eu ma, aqyuif nyir-or. Nymrshawq nar aqduimaf zaqlanr-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur geuflar dzeur-euq nar, aqduimaf-euq shaevdzeuf pyeuf ghae aqjox ghae la? aqduimaf aqjox ya pyeuf la, aqjox ya ghae la, aqjox ya mrcaw la laer aer garkawv-anr tafler-awr nae dzawlar ma. Nymrshawq nar aqduimaf dzawdeuv, dzawdeuv tser-anr keuvlar ma de. Dzawdeuv tser nar aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, zaqlanr yawkaq cawqcawq taf-euq aqdui ha Kalizaq laer aernar, Kalizaq armur laer heulof-aer ma lawr aqyuif nyir-or. Kalizaq armur laer kurtaq-euq mirnae yawqha tiq ghaq taef-aer jawrceuv jawrceuv jawr-eu taq maqtsaq nga. Kalizaq armur laer kurtaq-euq mirnae, armur laer sawr-eu nar nyiq ghaq-anr nae laftav paw le gar kur-eu mae aqyuif nyir-or. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 20-anr aertaq-euq de. Aqjeq mirnae aernar, nyiq ghaq smr ghaq tiqgar jawr nae ngaq-euq tsawrmyanr kur nar, ngar aqyawfmaf nae heugar jawr-eu ma laer aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq mae, nyiq ghaq-anr nae laftav paw aqgeu deuq-anr jawr nae, aqgeu deuq jawr maqkaq, aqyawf-euq tsawrmyanr kur-eu nar ngar heugar jawr-eu ma laer heulof-aer aertaq mae. Nar teumirnae Kalizaq teu-aq armur pyeuf-eu mirnae, Kalizaq teu-aq tiq ghaq tirghaq cawq ya cawq taf-eu nga aqyuif nyir-or. Ngar taef-aer jawr nya ma, Miqyaer-anr ngar irkanr jawr nae sharpov nya ma laer heulof-aer aer-euq nar, teunav nar maqtsaq-eu nga aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae gardeuv nymrshawq aqduimaf heu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar le. Nymrshawq nar, dzawdeuv tser keuvlar-euq mirnae, Yeqsur zaqlanr laer aer teu smq pav birtaq aqyuif nyir-or. Smq pav teugar teu nar, ardanqbae-eu pav nar, Yeqsur zaqlanr laer aer nar, Yeqsur cantae-eu tsawrhaq laer aer-eu mae. Nar teu 12 deuv jav laf. Nar teumirnae 10 deuv-anr keuvlar taq-euq mirnae, dzarnyiq deuv nar jir mae de, ardanqbae pav de. Nyiq pav tiq pav nar, Yeqsur-anr de dzawgeuf-eu tsawrhaq, nawr zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya cantae-eu taef-aer maqluf ni ya dzawgeuf mae. Zaqlanr laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur hawrjeq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu nar, zaqlanr laer aer-eu nar beu aqduimaf yarkur uvlanr mae lawr aqyuif nyir-or. Yarkur uvlanr khoer irkanr uvlanr laf maqngeur nar, yarngae-anr uvlanr laf, aqjeq-anr uvlanr nga laer nar, bawrtsanq jeqzaq maqbi oe anr-eu maqngeur nar, aqzaf kharngeur-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq maqbi lar anr-eu laer uvlanr ma lawr aqyuif nyir-or. Aqdui ha zaqlanr khawfni heulof ghae nga aqyuif nyir-or. Zaqlanr mirnae ghawqmya ghaq mirnae yalanr nga lawr, tiq ghaq tirghaq yalanr naeq nga lawr. Nar-eu mirnae teumirnae zaqlanr laer heulof kurtaq nga, tsawrhaq yalanr naeq mirnae. Nar-eu mirnae zaqlanr laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf nga, aqjox-aer yalanr la, aqjox ya cantae la laer. Nar-eu mirnae, nyiq pav tiq pav nar teu mae de, teugar dzarnyiq shawq lar nae nar, nyiq pav tiq pav-anr le ma, Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf nar nymrshawq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer cawqcawq taf-eu garkawv dzawgeuf lar le. Aqduimaf Kalizaq laer aer-euq nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-euq mae. Aqduimaf tiq ghaq taef-aer maqya jawr-a de. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ya cawq taf-euq garkawv pyeuf-eu mae. Haeq gar haw ma. Aqduimaf zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, zaqlanr yawkaq cawqcawq-eu, Kalizaq yawkaq de tiq ghaq tirghaq ya cawq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ya cawq taf-euq mae. Kalizaq laer kurtaq-awr nae Kalizaq armur laer kurtaq-euq mirnae nar, taq-aer paw nae aer-euq nar de, Christian laer kur-eu mae. Christian laer maqngeur-a. Nar-eu mirnae Christian laer kur-eu mirnae cawq ya cawq taf-eu mae. Nar-eu mirnae aqdui ha Kalizaq heulof-aer maqpyeuf aqyuif nyir de. Tiq ghaq navnav heulof-aer aer-eu mae. Ngar irkanr jawr nae-awq ni Miqyaer sharpov nya ma tiq ghaq-aer maqghoe ni. Miqyaer taq aqgeu deuq khawf jawr-eu mae. Irkanr jawr nae-awq guiqlanq shar nya ma nga laer heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif nyir-or, ngeur mae, irkanr jawr nae-awq guiqlanq shar nya mae. Nawr tiq ghaq taef-aer jawr ngae nawr guiqlanq shar tsaq mae. De, nar Miqyaer aqgeu deuq khawf jawr-eu mae. Ngeur mae, nawr aerkhawf tsaq mae. Nar aqgeu deuq jawr nae khawf ni guiqlanq shar nya mae. Ngeur mae, tsaq mae. Teughaq aqdui ha ghaq baq ngae, aqdui ha tiq ghaq taef-aer jawr ngae Miqyaer sharpov-eu gharduq mae. Aerlawkhawf aryaer huiqdzaeq dzaeq-aer taq, nawr tiq ghaq taef-aer jawr ngae guiqlanq shar-euq, nawr tiq ghaq taef-aer jawr ngae Miqyaer sharpov-euq khoer yur-awr nae, de, aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq yabif-eu teugar teu mae. Aryaer huiq-eu, nawr tiq ghaq taef-aer jawr ngae Miqyaer sharpov-eu teugar teu aqcawq-anr ghaq maqbif-ir-euq nar, nawr naeq-aer sharpov teugar teu-aq, nawq-euq mawrdo maqngeur nar, aqcawq-eu gharduq gardanr maqtsoeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar, Kalizaq nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-euq garkawv mirnae, tiq ghaq taef-aer jawr-eu jeq maqngeur-eu mirnae, nar, aqcawq-eu zanr sanrkhof deuq nar aqjox nga laer aernar, tiq ghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq maqjav, tiq ghaq tirghaq ghoe jeq maqjav. Aqjeq mirnae heulof-aer nga laer nar, yawqhar yawqha Miqyaer sharpov-eu mirnae, yawqhar yawqha Miqyaer povnya-euq mirnae nar, teumirnae Aqcawq-eu zanr nar beu yarsaq-anr ler nae tiq ghaq taef haqlo gur jawr byov-ir nae Miqyaer sharpov ler-euq hmq heulof jawr mae lawr. Nawr nya dzaeq ngar nya dzaeq, ngar sharpov-ir nar ngar jav dzaeq nar or ngar haqlo gur-anr tser khof-aq laer jawr-ir nar ngar baoq za dzaeq le, ngar heulof ya dzaeq le. Nawr khawfni pav haqlo gur ler nae haqlo byoe ler nae bawrtsanq sawqkhav ler nae ya sharpov ler-eu mae. Maqngeur nar mirtsaq dawqdan ir nae ya sharpov ir mae laer heulof-aer aer ma lawr, heulof-aer janrluf mae lawr. Aqdui-aq Kalizaq maqngeur. Aqdui-aq Kalizaq nar maeqbawq gur-anr nae uiqler taq-awr jawr ngae, khoerngae nga ghaqkhav dzaeq-eu, khoerngae nga aqdui ha Miqyaer-euq baoq jav dzaeq-eu. Teu-aq dawrnaq-aer jav. Aqjeq mirnae aqdui-aq Kalizaq teu-aq zanr sanrkhof maqngeur-a. Aqdui-aq Kalizaq teu-aq cawqcawq taf garkawv pyeuflaf. Zanr maqngeur-a de. Zanr teujeq janr khoerjeq janr teujeq ya janr khoerjeq ya janr nar teujeq pyeuflar, khoerjeq janr nar teujeq pyeuflar, khoerjeq janr nar teujeq za-eu mae laer maqngeur-a. Aqdui-aq Kalizaq nar, aqdui-aq Kalizaq nar cawqcawq taf garkawv-aq, nawr tiq ghaq taef jawr ngae Miqyaer nae dawq ya ngaeqcawq. Nawr tiq ghaq taef maqjawr nar aqcawq nae cawq ya cawq taf ir-eu. Teu taef mae. Kalizaq armur Kalizaq, aqdui ha Kalizaq laer aer-eu nar, mirnae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrshawq khawf tiqshawq, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq ma laer tiqyamq taqdov taq-awr nae ngamaf tiqkawv lof-aer yaerdawq yaerbof Jarlif narhaq lar ma. Nawq-eu dawq pyeuf-eu teugar teu-aq, or, ngamaf daefzir gharduq gardanr tsoeq-eu laer, nawq-eu dawq teu-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq teu-aq, miqseuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, ngamaf-euq yoeqtsuif purnuf nuima saflar keuv tsawrcov dov-awr birpav nya-eu mae. Ngamaf-euq nuinoeq nuikhanr nuilov-eu khawf tserpav nya-eu mae. Teumirnae nawq-eu dawq yagui ngae tiqjawr, ngamaf aqjox ghae tsawrhaq nga, aqgeu deuq-anr nae oe-eu nga, aqgeu deuq-anr nae oe-awr nae daefluf nga, ngar aqjox ghae tsawrhaq nga laer panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Hawr-eu nawr aqjox-aer pyeuf-eu Miqyaer nga laer khawf panmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Yaqve Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer aer-eu lof-aer, nymrshawq gardeur lar-anr taq-awr nae hawluf-eu teumyav ghaq-anr, Aqda Miqyaer-or, nawq-eu dawq aertaq lof-aer guiqlanq bif lawq. Aqyawfmaf tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-euq mirnae, Jarlif-anr povtser-euq mirnae, aqyawfmaf yawmuiq jeq yapov mawr-eu mae. Daefzir-euq yawmuiq jeq, daefzir-euq poeq duidui lawq duidui jeq yapov mawr-eu mae laer heulof-aer jan ma. Aqda Miqyaer-or, nymrshawq heu yamq lafkhoer ngamaf yangaeq cawq-eu garkawv, Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawq ya cawq taf-eu mae. Aqjeq mirnae ya cawq taf la, cawq taf ngae aqjox ya janr la laer, nuima aqjox ya taq la laer aer-eu garkawv-anr ya ja sawr ngae, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Nawr ngamaf-euq daefzir khoertav tiq ghaq khoer tiq ghaq sar-aer tiq ghaq nawq-euq saflar bifnaeq taq-awr nae, ngamaf-euq saqlaq ngamaf-euq aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeqlaf laer nawq-anr khoerlof tanqshar ma. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Aqyuif nyir, aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar kar-euq dzawqdeuv tser zaqlanr yawkaq cawqcawq-eu, Kalizaq tiq ghaq tirghaq yawkaq cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer hawlar ma. Teugar deuq aertaq nga de. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 14 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf dawq heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer. Nar-eu mirnae, Kalizaq laer aer-eu nar, Kalizaq laer aer-eu nar, ngar Miqyaer sharpov nae ngaq mawrdo teubaoq teumyavni bijav lar le, ngar teunavni nya-eu tsawrhaq bipyeuf lar le laer, nawr nawq-euq mawrdo-anr khoerlof sharpov-eu lof-aer de, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni khoerlof-aer povnaeq-awq, khoerlof-aer bifnaeq-awq laer aer mae. Ngar ngaq-euq mawrdo-anr lavsav-ir, ngar ngaq-euq mawrdo-anr lavmuiq-ir lof-aer laer, ngaq-euq mawrdo gaq-eu laer khoerlof aer lof-aer, nawq-eu jawr dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-awq laer khoerlof-aer maeqnaeq laf-euq mae. Nar-eu mirnae, nawr kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq tsoeqni yamr mae. Ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer Yorhaq tiqnan keuvlar ngae, naqli 3 laf teukaq-anr uqduq tanqnymr davler-eu laer le-eu mae. Le ngae tiqjawr kuircawv tiq ghaq-anr yamawr-euq mae. Kuircawv khoerghaq Yorhaq hawr nae Beqtuvluv lof hawtsov taq-euq mae. Nar tiqjeq aqpaq bifnaeq laf-eu paq laer heulof hawtaq mae. Nar Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nae heulof aernaeq mae. Pyur hawr-eu shuir ngar maqjav. Aerkhawf ngar jav-eu jeq nawq-anr bifnaeq ma. Naqzaqlaer puzaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae tur-awq nae can-awq laer heulof aernaeq. Nar hawr ngae tiqjawr tsawqtur-awr nae can-eu mae. Nar can ngae tiqjawr can nya lar-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq zanqdui dui ler-eu mae, zanqdui dui ler-eu mae. Or, Beqtuvluv hawr nae Yorhaq teu-aq baoq teunav nar anr laer-aq, aqhur hu teunav nar nya-eu laer-aq, Miqyaer yawzeu baw-eu baqdanae, Miqyaer-anr sharpov baqdanae aqyawfnyaf baoq zataq-eu nga laer heulof-aer hawtsov taq-awr nae jawr mae, zanqler duidui-eu mae. Nar khoerngae Beqtuvluv hawr nae Yorhaq nae aer-euq dawq teu dawq-anr zanqler mae, zanqler mae. Aqjox aer nga laer nar, aqyuif aqnyir deuq laer naeq mae. Aqjeq mirnae nganyaf-anr hawtsov taq le. Tsawrhaq teughaq aqyawf aqkuir cawv-ir taq-eu teu bi can nya lar-euq teu-aq, nganyaf Miqyaer-anr sharpov-awr nae, nganyaf Miqyaer-anr yawzeu baw-awr nae baoq za-awr nae taqler-euq maqngeur-a. Nganyaf nya-eu mirnae khawfni taqler-eu maqngeur-a. Nganyaf iqbax tiqpawf-ir maqanr mirnae Miqyaer nganyaf-anr baoq bifnaeq laf-eu mirnae, nganyaf baoq nae keuv taqler maqngeur-a. Aqjeq mirnae taqler-euq nga laer aernar, nawmaf nae aqcawq-eu aqlaf-anr anaeq-awr nae lafyaq-anr bi taftaeq-eu Naqzaqlaer puzaq de, Naqzaqlaer tsawrhaq de, Naqzaqlaer puzaq tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu khoerghaq-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf ghaq anrlar-eu mae. Ngar jeq mqtav laer heulof aernaeq mae. Hawsher, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr nae ghaqkhaer Yorhaq teu, aqyawfnyaf Miqyaer-anr sharpov, Miqyaer-anr cawqcawq taf-awr nae Miqyaer nae aqyawfnyaf-anr tsaqtsov taq-awr nae aqyawfnyaf-anr baoq bifnaeq taq khoer ya zmq ngae tiqjawr, aqyawfnyaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni zmq ma. Aqyawfnyaf aqcawq-eu gharduq zmq mae. Kuircawv deuq-anr bi taqler-eu, lafshir shir laf deuq-anr bi taqler-eu, naef-anr taedov-eu, nargawr lavsav taq-eu, nar teumirnae iqnan aqduimaf lafsawq zataq-eu, aqduimaf Miqyaer-anr sharpov teugar teu aqduimaf gharduq taef maqngeur. Aqduimaf-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq gharduq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni gharduq, aqdui ha-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni maqngeur. Aqcawq tsawrjeuq tsawrca beuq, aqcawq-eu zanrsanrkhof beuq laer janr mae lawr. Yasaq-anr ler nae haqlo byoer jawr nae or tserkhof laer jawr nae baoq za nar beuq arlov nga, Miqyaer le laer, nga nya le laer heulof bidov lar mae lawr. Aqdui Kalizaq khoer maqngeur-a. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni tiqpov par jav-eu mae. Beqtuvluv taef-aer maqngeur, Yorhaq taef-aer maqngeur. De, aqsur ghaq nga laer nar, Pawrluv hawr nae Baqnaqbar geu tiqpov jav-eu mae. Pawrluv aqyawf guiqlanq dawqmaeq-ir mae, tiqpu-anr ir nae tiqmeuq ir nae, or nar guiqlanq dawqmaeq gar hawtsov taq-awr narhaq luf tiq ghaq jawr-eu mae. Khoer aqsur ghaq nga laer nar, kuircawv tiq ghaq. Nar ghaqkhaer Pawrluv hawdov-euq mae, or teughaq taqler nyani nuijan anr nga laer. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf dawq yawkhav gur-awr nae aernaeq mae. Yeqsur tsawrmyanr uqmov tur-awr can laer aernaeq mae. Nar kuircawv-eu ghaq khawfni turlar-awr nae can-euq mae. Or can ngae tiqjawr, pulanr siq meuq meuq lanni heulof aer-euq mae. Or teu-aq Miqyaer tsawrhaqzaq pyeufle-awr nae aqduimaf jawrgar oe-euq nga laer. Nar-eu mirnae, ghaqkhaer Pawrluv-anr Miqyaer tiq ghaq laer, Baqnaqbar Miqyaer tiq ghaq laer heulof sawr naeq-awr nae, aqyawfmaf meuq meuq lanni de bawqdzaq-awr nae, manrner zeur laf-ir-awr nae, tsanr laf-ir-awr nae, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae Baqnaqbar-anr lawrnaeq-eu shaernaeq-eu laer lar-euq mae. Khoerngae tiqjawr, ghaqkhaer Pawrluv aqjox janr nga laer nar, miqtsoeq teu dmluf-eu teu tiqpov taef caeq pyaeq ghae-awr nae, aqyuif aqnyir deuq-or, tov taq janr de, tov taq janr de, ngar nawmaf-anr teulof ghae-eu jeq-anr byaerdzae-awq laer maeqle-euq ma laer, ngar nawmaf lof dur taef ma laer, tsawrhaq teughaq cannya lar-eu teughaq ngar maqtaf-a. Ngar nya mirnae, ngar yawduimaf-aer Miqyaer-anr yawzeu baw-euq baqdanae ngar baoq zataq maqngeur laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr baqdanae taqler-eu mae, Sanqpaq Yeqsur baqdanae taqler-euq mae, ngar maqtaf-a laer aernaeq mae. Ngar taqtanq lar laer, teujeq byaerdzae-awq laer, khoerngae tiqjawr, pulanr siq khoer nuima paerlar-awr nae, haqlo yur nae, ghaqkhaer Pawrluv-anr biq-euq mae. Biqsaef laer biq mae. Nar biq ghae nya laer, tav laer ghaqkhaer Pawrluv shir maqsiq, myafler maqsiq, shir ngaq laer dur nae, pu pu dzir-anr, meuq meuq dzir-anr gheudzae-ir mae. Gheudzae-ir ngae tiqjawr, aqyawf beular-awr nae, turlar-awr nae yawmuiq yawq-anr ir mae laer heulof-aer taq mae. Aqyuif nyir hawsher nawr yawjeq maqjeq nawr ngeur nmr, aqyuif nyir nawr aqjox janr le. Tsawrhaq tiq ghaq-anr kuircawv tiqcawv, hawr jeq kuircawv cawv-ir taq-euq tsawrhaq taqler ngae tiqjawr, aqcawq nawq-anr uqduq tanqlar, aqcawq nawr jaceuq-ar ngae, or, saqlaq nawr, arluf nawr Miqyaer baoq zataq nga nar, nuima lafkhoer, lawr, hawlawr ngar Miqyaer baoq zataq-eu, or, nganya-eu beu nawr heulof ghae le laq. Heulof ghae nar, nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni maqpar mr mae. Aqjeq gharduq mr nga laer, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni nawr mr mae. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoeqgeuf-eu mae. Nar-eu mirnae, teu-aq nuima huiqlar-awr, Lucifer lof lawr, Saqdaq lof pyeuflar jeq pyeuf-eu mae. Yawqha yawbymr yawnya yawghae baoq khoer bimawr lar-eu laer. Nar-eu mirnae, iqnan aqduimaf Miqyaer nae-aer cawqcawq taf-eu teugar teu-aq, aqcawq cawba-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni gharduq nga laer heulof mawrlar mae. Aqcawq lur maqdur. Nar-eu mirnae aqdui ha-euq Kalizaq-eu daefzir taq aqcawq-eu tar dawrnaq-aer jav-euq mae. Aqyuif nyir de, haegar haw ma. Teumirnae iqnan aqduimaf mawrdo gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq-awq, dawqpae jawr tsawrhaq khawf gaq-awq laer, teumirnae aqdui ha mrshar-eu teu-aq yawqjeq navluf Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq nae teugar aqcawq-eu gharduq ma laer heulof-aer aer ma. Ngar yaerbof povtser nae yaerbof gui khawfni ngaq-euq gharduq taef maqngeur. Aqyuif nyir nawmaf-euq gharduq khawf ngeur ma. Ngar iqnan turlar-awr nae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghoer nae ghaq biflar teugar khawfni ngaq gharduq taef maqngeur. Aqyuif nyir gharduq ma. Ngaq nae ghovshaw lof-aer nawmaf-anr khawf bi ghovshaw mawf mir-a. Ngar nuisar of-eu jeq za lof-aer aqyuif nyir khawfni nuisar of-eu jeq biza mawf mir-a. Ngaq nae Miqyaer-anr povduq lof-aer aqyuif nyir khawf bi povduq mawf mir-a. Teu-aq, aqyuif nyir-or, teugar teu-aq, Miqyaer nae aqdui ha-euq nuima lafkhoer, Miqyaer-euq aqyawf-euq shaevdzeuf aqyawf-euq nuima dawq-anr nae taq-eu jeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui ha-anr gaq baqdanae oe mae. Nar teumirnae iqnan saqlaq deuq mrluf khawf aqyuif nyir gaq baqdanae mrluf mae. Nawr khawfni nawr aqyuif nyir gaq baqdanae yamr mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq lof-aer gaq-eu jeq baqdanae maqmr nar, boeloe hawr-eu caevlaer civ ghardur taef mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Jaqlaer baw ghardur taef mae laer aertaq mae. Nar-eu mirnae aqduimaf yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqyuif nyir de, teugar haw ma. Aqyuif nyir-or, zaqlanr yawkaq cawqcawq-eu, Kalizaq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq teu, ardanqbae jeq de tif de cawqcawq-eu laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la? Cawqcawq-eu laer aer-eu teu aqjeq aqjox ghae la laer ardanqbae-euq dawq nar, Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae heu smr jeq yabi jav-eu mae. Smr jeq de, aqyuif nyir de, tif de, aqgeu jeq nga aernar, teu smr jeq noeqtmq-awr nae yacawq-eu mae laer taq nga. Teu smr jeq de, tif Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqdui ha cawqcawq-eu de, aqyuif nyir de, ngar gar circiv ja shawq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni cawq yacawq-eu mae. Aqyuif nyir, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni cawq yacawq-eu aqjox yacawq nga. Ngar heulof-aer aer ma. Aqyuif nyir, aqnymr Kalizaq armur lafkhoer de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu Kalizaq armur-aq jav-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdovlarni Miqyaer-euq armyanr cawv-ir-eu Kalizaq armur khawf jav-eu mae. Aqjeq mirnae, Kalizaq armur yawkaq, Kalizaq armur cae-eu tiq mur tiq mur maqtafler-eu, hawr-eu tiq mur lafkhoer khawf maqtafler ni, nar cawq haw ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Aqyuif nyir-or, aqjeq mirnae aqdui ha Miqyaer-euq de yawshaef khanqsaer dovlarni cawq yacawq nga laer nar, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca maqngeur nar, aqcawq-euq zanr tawq-eu daq, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq maqjav, tiq ghaq tirghaq cawba maqjav, tiq ghaq tirghaq ghaq bif maqjav. Aqyawfmaf yawqha-euq gharduq yawqha daef taef-a. Yawqha-euq gharduq yawqha sharpov taef-a. Aerkhawf Kalizaq armur-anr aqyawfmaf haw-anr laf ngae, aqghoer, Kalizaq armur teu aqjox ghae ler teu tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq, tiq ghaq tirghaq cawqtaf, tiq ghaq tirghaq bif-awr damq-anr jeq khawf jav, tiq ghaq tirghaq ghoer, teujeq teu khoerjeq laer cawba, teujeq dzaq-eu jav maqjav nar khoerjeq bif, teujeq teu khoerjeq bif laer aqcawq zanqler nga. Aqyuif nyir, zanqler-eu nar, tiqpov navnav cae dzaq, tiqpov navnav cae dzaq par dovlar khawfni tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq lof-aer aqdui khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeqnaeq-eu, iqbax pyaeqnaeq taef maqlof ni aqdui ha aqyawf-anr guiqlanq shar caw nae, aqyawfmaf zanqler nga. Aqyuif nyir, aqghoer, heupov-aq, tiq ghaq tirghaq cae dzaq-awr nae tiq ghaq tirghaq diq cae cae, tiq ghaq tirghaq saef par tsaqlar khawfni, aqghoer Kalizaq beu-aq aqjox-aer nuima aqjox taqnya nga le heu laer, or, aqyawfmaf nae Miqyaer jawr-eu nga taq laer, nuima teunav nae aqjox mrdav muiq-a le heu laer aqcawq hawmawr nya nga. Hawmawr ti ngae tiqjawr de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga. Nar tiq mawr navnav tov maqkhaeq nga. Tiq mawr navnav aqcuir cuiv taef khawf caedzaq, tiq ghaq tirghaq khawf iqbax maqpyaeq, tiq ghaq tirghaq-euq yawlaeq haw khawr huiq-eu laejae. Haeq teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov lar. Teu-aq, Miqyaer aqmyan cawv-ir Kalizaq armur mae. Nawr khawfni Miqyaer, nawr khoerlof pyeufluf nar, nawr khawf Miqyaer-euq de tsawrmyanr lavcawv-eu Kalizaq mae. Khoerlof-aer maqya pyeuf-a deuq-aq, Kalizaq armur Kalizaq laer pyeuflar nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq hawngae dzawgeuf duq pyeuf-awr nae, aqcawq Miqyaer-anr janlarni, Kalizaq geuflarni laer khoerlof-aer arpyar yadaq-euq mae. Aqyuif nyir de, nar gardeuq nyiq jeq tiqjeq nar aqgeujeq nga nar, zaqlanr deuq saflar paw tsawrhaq khaqlarni, aqdui ha yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq ghaq bif bif-aer, ghaq yur yur-aer, tiq ghaq tirghaq cawba cawba-aer, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr, tiq ghaq tirghaq guiqlanq saflar paw yabi huiq yabi manrlar-euq mae. Nar, smr jeq tiqjeq nar, maqjan tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni, cawqcawq-eu uqshoe aer ma lawr nga. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq cawqcawq teu khawfni aqcawq hawgeuf-awr nae Kalizaq geuflar nya. Nar teu taef maqngeur, nawr Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr cawqcawq-ir ngae tiqjawr, haeq nawr Miqyaer garkawv janaeq, nawr aqyawf-anr nuimuiq muiqnaeq, nawr aqyawf-anr ghaq bifnaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf noeqpov noeqpar-awr nae Miqyaer jawrgar cawqcawq lar nga. Aqyuif nyir-awr, haeq gardeuq ngar gar circuiv aernaeq mawf mya. Heugar deuq-anr yaerdawq khawf nymr-anr lavlar jawrluf-eu guiqlanq shar shar jawrluf-eu tiq ghaq jawrlar Kalizaq armur, heumur lafkhoer de Kalizaq tiq ghaq. Nar aqyawf gardeuq-anr taflaf teugar deuq-anr mrmyawf nga, hawqnyoer-aq. Nar aqyawf nuimuiq muiq, aqyawf nuima yawmuiq mirnae Kalizaq pyeuf khawf, jeq Kalizaq pyeuf-awr nae nuima yawmuiq mirnae taflaf gardeuq jawr-eu gar khoer-aq, aqcawq aqyawf-anr yawduimaf-aer hawgeuf nga. Pyur khawfni pardav khawfni bifnaeq laf laer lawr, dawqdoer khawf maqngaeq, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu laer-aq laer aqcawq hawmawr nga. Nar heu mirnae aqcawq yawf-anr yawzeu khar baw nga. Nar Kalizaq maqngeur-eu deuq de, heugar deuq-anr tiqkawv lof-aer mrmyawf-anr deuq de, aqyawf haiq laer ghae-aq jeq. Kalizaq maqngeur-eu ghaq aqyawf lo tiq mawr zeur-ir nga, lo tiq lar zeur laf-ir nga. Tiq lar zeur laf-ir nar, lo khoer lar zeur laf-euq khoer, aqyawf pyaq kanr-ir nae guiqlanq sharnaeq laf laer heulof-aer aernaeq nga. Nar aqyawf aernaeq nga, ngar saqlaq maqngeur de laer, saqlaq maqngeur gar nawq-anr guiqlanq maqshar naeq nya paq laer naeq-a. Saqlaq maqngeur khawfni nawr sharnaeq laf-awq laer naeq, aernaeq, aer hawjeq, aer hawjeq, aernaeq-ir nga, gar Kalizaq maqngeur ghaq lawr. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngar nawq nae guiqlanq shar mawf nya laer, nawr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov sharnaeq laf-awq laer. Aqyuif nyir-or, Kalizaq maqngeur-eu deuq de, Kalizaq yawmuiq nga laer hawdov-awr nae, lo yawshuif tiq lar zeur-euq khoer de, aqyawf jawrgar ir nae guiqlanq bishar naeq laer ir nga. Hawsher, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Kalizaq yawdaef daef gar yawmuiq khoer aqcawq hawmawr nya-eu. Nar heu mirnae aqdui ha yawdaef yawdaef daef teu heulof yadaef-eu mae. Aqyuif nyir de, nar nyiq jeq tiqjeq nar, Kalizaq-euq yawkaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu ghaq de, arcav de, smq cav yur-awr nae cav pyeuf de, cav pyeuf pyeuf taq-euq gar dur-eu mae laer. Nar smq cav pyeuf taq teugar teu-aq, yawawq-aer maqtsaev-ir-a laer heulof-aer. Nar teu-aq, aqdui Kalizaq maeqbawq gm gar dur nga. Maeqbawq gm-eu, aqdui-a Kalizaq teu tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nar maeqbawq gm nga. Yawjeq maqjeq ngar naeq-a, nawr narluf nar-awq ni Kalizaq deuq oe nae nawq-anr guiqlanq shar caw le nga. Nar nawr pyur maqjav nar-iq Kalizaq deuq taf oe nae nawq-anr bifnaeq le nga. Kalizaq armur lafkhoer de, nar nawr nar-awr gawrlar nae de maqngeur nar tiqgar ir loq-aer ngae nawr lo maqjav khawf ni Kalizaq armur nawq-anr cawba naeqlaf. Kalizaq armur-aq tiq ghaq tirghaq cawba-eu, tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiq ghaq tirghaq khavbaev caw pyur laer laer nga. Nar teumirnae iqnan Kalizaq armur teugar teu-aq de, Kalizaq armur teugar teu-aq tiqkawv lof-aer ganrdzanq taq-awr nae de, arcav smq cav yur-awr nae cav pyeuf pyeuf taq gar dur nga. Smq cav yur nae cav pyeuf pyeuf taq taq tsaev-ir-eu maqkawr, tsaev-ir-eu maqawq nga, yawzif nga. Haeq teugar dur nga. Nar teumirnae Kalizaq armur-aq yawqhar yawqha daef-eu maqngeur, tiq ghaq tirghaq cawba-eu gharduq mae. Nar tiqdzerdzaq-anr parhaw ngae, Kalizaq armur lafkhoer de, yawqha-euq pyurshuir jav-eu teugar teu-aq, yawqha Kalizaq armur-anr bi hawsav-eu, yawqha Kalizaq armur-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif nga laer heulof mawr nga. Nar aqnymr-aq yawmyaq myaq hawr jeq myaq myaq nae tov maqngeur, ngaq-euq pyur le aqjanr bif le. Ngaq-euq pyur jeq janr yadaq, aqcawq mqdaq gar ngar gar ngar taef janr yadaq laer heulof-aer aer mae. Nar teumirnae teugar teu nar, Aqner zaqnanq maqghov shaw ni daefluf nga laer khoerlof mawrlar-eu mae. Tsawrhaq maqkhav lar ngaq siq laer lawr. Nar tsawrhaq khavlar-eu nar, heulof-aer maqngeur-a, aqyuif aqnyir de. Heulof maqngeur-a. Nar, ngar dawq tiqdawq aernaeq nya, aqyuif aqnyir. Nawmaf siqnya lawr maqsiq. Tsawrmawq mawqlar nar beu yawhaq teu yawkuir kuir lar mae lawr. Yawzaq-awr ngae beu yawcoer maqngeur nar maqdzaq mawf-a lawr. Yawcoer teu beu yawduir maqkuir mae lawr. Kaqmur, kaqmur caf, kaqmur yawcoer teugar teu yawkuir mae lawr yawzaq-awr ngae. Tsawrmawq mawqlar nar kaqmur caf teu khawf maqdzaq mawf-a. Nar yawhaq teu dzaq nya lar. Yawhaq teu yawduir maqkuir-a, khawf laef laef laer dzaq teu yawduir maqkuir-a. Nar, khoer-aq tsawrmawq mawqlar-euq mya laer, tsawrhaq khavlar-euq mya laer siqnya lar-eu mae, aqyuif aqnyir. Aqdui Kalizaq khawf tov mae, aqyuif aqnyir. Aqdui Kalizaq, nawr tsawrkhof armyav khof khovlar nga laer-aq, guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar nga laer maqngeur-a de. Arkhof yawnyir khawf guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar nya. Arkhof yawmyaq khawf guiqlanq saflar paw aqner zaqnanq pyeuf nya. Nar teulof durni, nawr saflar paw yawcoer coer laer ghae taef dzaq-eu nar, nawr tsawrhaq maqkhavlar siq, yawhaq maqdzaq nya lar nar. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga laer nar, yawcoer-euq ngeur nar maqdzaq nya lar-euq laer aer teu-aq, aqgeu jeq nga. Guiqlanq dawqmaeq ngae, Miqyaer nawq-anr gaq mae de, Miqyaer nawq-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr lof mae de, Miqyaer nawq-anr yawqjawr navluf nawq-anr iqbax pyaeqnaeq mae de, Miqyaer nawq-anr yawqjawr navluf gaq-awr nae maqbyaerdzae de laer teu nar, narhaq muiqdui dui, narhaq mawf mae. Aerlawr khawf tiqnan keuvlar ngae, nawr iqbax mr gar zaqler-awr nae, saqlaq deuq nawq-anr aerlar nga, nawr beu iqbax mrluf nga-iq, nawr yanoeq pov yanoeq par nga de, nawr teujeq maqya janr le laer nga coeqler nga nar, maqgeuf maqha geuf jav nga. Haeq teugar teu-aq, nawr yawhaq maqdzaq nya nga siq. Saflar paw nawr tsawrhaq maqkhavlar nga siq. Aqjeq mirnae, nawr dawq yawcoer khoer-anr maqdzaq nya-eu mirnae, nawq-eu gharduq shaq-iq nga, binoeq pov binoeq par-eu nawq-eu gharduq-aq maqawq-iq nga. Yawqha iqbax teu, yawqha iqbax teugar teu ngar laeq-ir mya laer hageuf-awr nae laeqbymr tawf aer teugar teu-aq, nawq-eu gharduq-aq maqawq-iq nga, shardui dui nga. Aqjeq mirnae, nawr saflar paw aqner zaqnanq pyeuf-awr nae yawhaq khoer maqdzaq nya lar-euq mirnae, dzardzar zae maqdzaq nya lar-euq mirnae, nar iqnan ngar nawq-anr aernaeq ma lawr. Nawq-euq pyurshuir myawqganq teugar teu-aq, Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf teugar teu-aq, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf-eu laer nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf Miqyaer. Nawq-euq pyurshuir myawqganq teu-aq, nawr yawsanr ghaq maqngeur-a. Nawr-aq hawpir luf-eu tsawrhaq taef-a laer ngae, nawr maqhageuf coer-a. Aqjeq mirnae, nawr guiqlanq saflar paw aqner zaqnanq mirnae, nawr guiqlanq saflar paw de, oeq khof ngaq khof maerbi joe joe-aer ngoer ngoer-aer maeq-awr jeq lawr, naqbaer siv siv-aer kaqmur caf dzaq mawf nya, kaqmur caf dzaq mawf nya laer, ngaq-euq janr bif-eu cawq-anr ngar taef jaqler laer aer-eu heulof dur mae. Aqner zaqnanq. Nar-eu mirnae, nawr guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar nar yawhaq dzaq nya lar, dzarzae dzaq nya lar, nar nawr siqnya lar, or, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, or, Miqyaer ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf laer lawr ngaq lawr. Nawr yaerbof gui ngae tov mawrlar mae. Aqbyaqhaq-anr aernaeq mae Miqyaer, ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf laer. Ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf teu-aq, Miqyaer jawr-eu nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq jawr-eu nga laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawq-anr guiqlanq bif le. Ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf-awr nae, de, irshaq tsawrhaq-anr ngar cawba-ir nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf pyur teu yur-awr nae ngar saqlaq deuq-anr hawjeq ngeuqlanr bifnaeq, baqlar siqpoeq bifnaeq, Kalizaq armur bifnaeq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar. Haeq teu gharduq bifnaeq laf nga. Nar nawr tiqtiv nawr yawqhar yawqha sharnoeq ngae, ngaq nae pyur pov teu-aq, ghaq anr anr pyur pov teu gar teu-aq, Miqyaer nae nawq-anr jawrshar dovni maqbif naeq-aq nar nawr maqmr nya. Nawr pyur tiq lavpov mi khawfni, nishawq sarpaeq keuv-a nar lobar ya ir, paeqzar keuv nar lobar ya ir, nargawr ya lavsav-ir, yawqjawr navluf nar nar nawr Miqyaer-euq, arjeq Miqyaer-euq guiqlanq maqza-euq mirnae, nawr gar khawf maqmr nya, pyur khawf maqpov mi-aq, pov mi khawf nawr khoyar taef ya ya-eu mirnae, nargawr taef ya lavsav-eu mirnae, nawr pyur maqyur taq nya. Nawr jawrmuiq jawrshar dovdov jawr-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif nga laer nawr yawqhar yawqha siqlar-eu mae. Haeq teu-aq nawr tsawrhaq khavlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan ngar saq ghawrghawr daefluf teu-aq, Miqyaer baqdanae nga laer heulof mawrlar mae. Nar teumirnae, Kalizaq armur-aq cawqcawq taf-eu laer aernar, arcav smq cav de, cav pyeuf pyeuf taq-euq gar dur nga. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer nawq-anr pyurshuir bifnaeq-awr nae nawq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq-a teugar teu-aq, tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer nga. Haeq teumirnae, iqnan ngar aer ma, aqdui ha tsawrhaq khavlar nar yawhaq teu dzaqnya lar mae laer, yawhaq teu yawcoer coer lar-euq mae laer, nar nawr guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar nya laer aqgeu ngae siqnya lar nga laer nar, bif-awr damq garkawv khawf ghovshaw nya lar-awr, nawq-euq pyurshuir myawqganq teu khawfni ghoe nga, hawpir-eu taef lawr nga. Miqyaer-euq ngaq-anr guiqlanq bifnaeq laf teu-aq, aqcawq-anr guiqlanq bipyeuf laer nga laer nawr hawdov nya lawr. Nawr mrlaeq luf ngae, saqlaq deuq nawq-anr aerlar ngae, maqcoeq ler ni, ghoe nga laeq-ir mya laer noeqpov noeqpar-awr nae hageuf-eu teugar teu nga. Nawr tsawrhaq khavlar-euq yawhaq dzaqnya lar-euq nga laer nawq-anr siqlar mae yawqha yawqha. Nar nawr geuf ngae nuima paerlar-awr nae ngar maqgeuf, ngaq-anr jov aerlar nga teu maqpar le ma Kalizaq armur-aq, yawqmur yawq-ir ma laer nar nawr aqner zaqnanq de, smr khof oeq khof ngaq khof teukaq-anr jawrluf-a siq. Nawr, nawq-eu zaq khawfni siqnya taef-a. Awrjeq nawr zaq jawr haw mirnae nawr siqnya taef-a. Daqbir aqyawf tiqnan Baqtseqbav-anr sheuq-eu mae. Aqcawq-anr miqzaq-anr sheuqgeuf mae aqyawf. Sheuqgeuf ngae tiqjawr, Naqtaq le-eu nae aer ler-euq mae. Nawr aqcawq-anr miqzaq-anr sheuqgeuf-eu mirnae, nawr yanoeq pov yanoeq par nga. Nawq nae mr-eu teu baqdanae Miqyaer nawq-anr yarkhaq dar-eu mae. Nawq-eu zaq daefle teughaq yashir-eu mae laer heulof nae. Or, nawr aer-eu Daqbir teugar teu sanqpaq geufluf teu Naqtaq-anr saefnya mae laf? Saefnya mae. Aer-awq ni Daqbir-aq jeq janr nga. Nuirmanq-anr nae pawv coer laer tsawqka ghae-awr nae, kuir pawq tsuif pawq duqduq-anr nae caeq pyaeq ghae nae, Miqyaer-eu ngar laeq-ir bya, ngaq iqbax pyaeqnaeq laf Miqyaer-eu laer, hawq maqdzaq ni shir nan de, Miqyaer-euq dawqma sarjax-euq bawqkeuv dawqpae maeqshi lar-eu khaeq gardeuv yuf yawr joe joe shif nan ngoer-a. Teu-aq Daqbir tsawrhaq khavlar nga laer mawr-eu mae. Tsawrhaq maqkhavlar deuq aqjox nga laer nar, heulof-aer iqbax mr nga laer heulof toeqmaeq nar yawtaev mar coeq ler mq nga. Teumirnae aqyuif aqnyir aqjox-aer nawr myavnuiv teugar teu haw ghaq aqgeu ghaq iqbax mr nga laer aernoeq naeq-aer ngae coeq ler deuq ler-eu, nuima paerlar-eu, maqhageuf-eu khoer-aq, guiqlanq saflar paw oeq khof ngaq khof shif khof naqbaer sivsiv-aer laer jawr-eu kaqmur taef-aer dzaqdzaq jawr-eu khoerdeuq nga laer mawrlar mae. Nar-eu mirnae aernoeq naeq ngae, or ngeur mya ngaq laeq-ir mya laer, or ngeur mya guiqlanq huiqma de nawq-anr ngaq-anr aernoeq naeqlaf-eu laer aer-eu teugar teu, heulof ghae-eu tsawrhaq-anr zaqler nar, teughaq guiqlanq saflar paw ghoflar nga, tsawrhaq khavlar nga laer mawrlar-eu jeq pyeuf mae. Gar haw ma. Nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Nyiq jeq tiqjeq-anr, nyiq jeq tiqjeq nar tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae aqjeq yajanr-eu la laer aernar, ardanqbae jeq de aqyuif nyir de, tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 13 aertaq-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf buq-ir-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer Miqyaer nawmaf-anr kur-euq mae. Aerkhawf, buq-ir-euq khoer-anr shiqshaq de, buq-ir-euq khoer-anr ghoe-awr shiqshaq-eu nuilov gharduq tiqjeq, gharduq taqzmq gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer. Haeq teugar teu aer nga aqyuif nyir-or, ngar kakhof jeq za dzeur ma laer aernae, teu hmq-anr yur-awr nae, ngar ngaq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov baqdanae ngar aqjeq khawf mr le laer heulof maqya geuf aqyuif nyir de. Kakhof jeq za dzeur ma ngar laer Sanqpaq Yeqsur baqdanae buq-ir ma, jirpaf tawr tawr nya ma ngar, or aqjeq janr janr nya ma laer heulof-aer maqya janr laer aer nga aqyuif nyir-or. Tiq ghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav geuf laer aer teugar teu-aq, nawr aqcawq-anr sanqtif maqbi tif ni daef-eu khoer khawf, nawr aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf mae. Aqcawq nawq-anr hawgeuf duq pyeuf-awr nae nawq-anr ghaq yurgeuf duq pyeuf-eu mirnae, nar tiq ghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav geuf-eu aer-eu uqshoe ba aer ma lawr. Tiq ghaq tirghaq cawba bif-awr damq har ngeur-eu jeq cawba tiq nymr tiq nymr ir-awr nae ghaq bif-ir-eu teu khawf ngeur-eu mae. Nar mir cawqcawq taf da tiq ghaq tirghaq kuirlaf zaqkhav bigeuf-eu Sanqpaq Yeqsur khawf mirtsaq khoertav oe-euq aqdui ha-anr kuirlaf geufnaeq-eu laer oe-euq mae de. Tiq ghaq tirghaq de, tiq ghaq tirghaq or-awq laer heulof-aer taq-euq mae. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 2 lafkhoer aqjox-aer taq nga aernar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nuinanq nuiyu anr-awr nuima nuiyu ni ghae-eu uqtaf de, nuinoeq ghawqmanr ni noeq-awr gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq or-awq laer heulof-aer mae. Tiq ghaq tirghaq or nya ngae tiqjawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae. Tiq ghaq tirghaq or ngae tiqjawr aqduimaf arcav cav cav pyeuf pyeuf taq-awr nae ganr dzanq taq gar dur-eu mae de. Aqyuif nyir de, nawr taef-aer khawfni nawr jawrceuv nar nawr naef saqdaq nae yabi gheu coq ghae nya-eu mae. Aqyuif nyir, nar mirnae nawr taef taqjawr de. Aqjeq mirnae nga laer nar Kalizaq armur ya dzoerler-eu mae aqdui ha lawr. Nar smr jeq tiqjeq nar tiq ghaq tirghaq ghaq yabif-eu mae laer heulof-aer taq-euq mae. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler-eu maqbyaer ni de, mr davlef kar-eu arnan khoernan keuvle-euq dawqpae paelar-euq mae laer nawmaf siqnya-eu mae. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur zafkale keuvlar-euq mae laer, arnan khoernan keuvlar-euq mae laer, dawqpae paelar-euq mae laer nawmaf siqnya luf-eu mae. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer heulof-aer taq mae. Maqngeur nar, aqdui ha aqgeu nan yashir-eu laer maqsiq nya laer, teumirnae arnan khoernan keuvle keuv pae pae nishawq khawfni yashir-eu maqsiq, aqgeu ngae yashir maqsiq laer, teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq laer heulof-aer aertaq nga. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq yabif nga de nar, oe jeq tiqjeq nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer heulof-aer taq mae. Gaqlaqtiv deuvma 3 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Tiq ghaq tirghaq or or-aer, Gaqlaqtiv maqngeur nga de, teughaq Gawrlawrsaer nga, Gawrlawrsaer. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer taq nga. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq. Tiq ghaq tirghaq-euq iqbax, tiq ghaq tirghaq iqbax taqkhar za nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Kali nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq laer heulof-aer aertaq nga. Tiq ghaq tirghaq iqbax yapyaeq nga, tiq ghaq tirghaq iqbax jadov jadov jadov-aer iqbax yapyaeq nga de. Nar ngaq jeq tiqjeq nar, tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-awq laer aertaq nga. Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 2 lafkhoer, nawmaf Kali-euq zanr urbyan ni tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev caw pi-eu tsaq mae laer, nawmaf tiq ghaq tirghaq-euq khavbaev ya caw pi-eu mae laer heulof-aer aertaq nga. Nar-euq mirnae nymrshawq nar, aqyuif aqnyir-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya de. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu laer aer teugar teu-aq, de, zaqlanr laer aer-eu mirnae ghawqmya ghaq lanr taq-eu, ghawqmya ghaq jawr-eu mirnae, tiq ghaq taef-aer jawr-eu garkawv maqngeur-eu mirnae, teumirnae zaqlanr laer aernar tiq ghaq tirghaq cawba cawpi-eu garkawv pyeuf-eu mae, aqyuif aqnyir de. Nar, aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, aqduimaf Kalizaq teu-aq cawqcawq taf-eu teu maqya byaer de. Cawqcawq taf-eu tiq ghaq tirghaq uiqler bymr ler, tiq ghaq tirghaq nyiq siq, aqduimaf tiqkawv lof-aer uiqler bymr ler gar teugar teu khawfni maqya byaer-a. Teumirnae irkanr paw jawr-eu nar, baqdzan dzan-anr teughaq teughaq muiqdzaeq dzaeq-eu mae. Baqdzan dzan-anr laer aer-eu nar, tsawrhaqzaq-euq baqdzan nyiq jeq jav-eu mae. Tiv, de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu, tiq ghaq tirghaq guiqlanq shar caw-eu, tiq ghaq tirghaq cawq hawjeq, tiq ghaq tirghaq huiqlar manrlarni cawqcawq-eu de. Teu nar, ardanqbae jeq nyiq jeq tiqjeq nar, baqdzan dzan teugar teu-aq aqjav jav-eu, yawflaf ni ghae-aer dawq ngaeq-eu, aqbur aqli garkawv ngaeq-eu, aqcawq-anr aqjav jav-eu, aqcawq ghaq teu doe-eu, ghaq ur doe-eu, ghaq ur doe-a laer nar, aqjav jav-eu aqbur aqli garkawv ngaeq-eu, heujeq khaqmiq sheu garkawv ngaeq-eu, teu lawr, teu nyiq dzerdzaq-aer jav, yawmuiq hawr nae yawdoer, yawpyur hawr nae yawnav, yawzanr hawr nae yawbyaq, teu nyiq jeq jav daef mae. Aqyuif aqnyir baqdzan dzan laer aer nar, de, baqdzan dzan. Nar-eu mirnae nawr aqgeujeq baqdzan-anr jawrluf le laer nawr ya tsergeuf nga. Ngar nar, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq maqngeur. De, iqbaxzaq-eu garma-anr maqcan. De, aqyawfmaf-euq jawrduq khawf maqjawr-ir, aqyawfmaf-euq yawfduq khawf maqyawf-ir, aqyawfmaf-euq canjeq cankawv khawf maqcan-ir. Ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeufle. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq de, Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, de, uqcif nanrghanr maqtsaevler ni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dzardziv dziv-eu mae laer, nawr khawf tiq ghaq ngar de, nawr khawf tiq ghaq ngar Miqyaer dawq-anr dzardziv dziv lar-euq mirnae, nymrshawq aqyawf muiqjeq yapov mawr-eu mae laer ngar jan ma. Nymrshawq nawr aqnir zaqnanq maqpar ngeur-eu mae, yawkhav khoer yawcoer coer lar-euq mae laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Nar-eu mirnae, aqyuif aqnyir-or, nawr yawcoer taef maqdzaq ni yawhaq keuv dzaqnya lar-awq laer ngar heulof kurcawq ma de. Tsawrmawq mawq-aer nar beu yawhaq dzaqnya lar mya-awr le, aqdui aqshiq shaq paw khawf ni yawhaq teu yawcoer coer lar mya lawr. Ngaq-anr 37 khof byanlar-euq teugar teu lawr, arhu-aq yawhaq maqdzaq mawf ya nga. Aqnymr-aq yawhaq teu yawdui ma kuir nya saqpir laef dzaq-eu lawr. Nar teu tsawrkhof khof lar mya laer keuv siqlar mya nga-awq ni lawr. Nar-eu mirnae, guiqlanq saflar paw khawf ni aqdui-aq tsawrkhav khavlar ni lawr. Tsawrkhav khavlar ni aqduimaf yawhaq teugar teu dzaqnya nga, dawqdawq khav ya narhaq nya lar nga laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mya. Haeq gardeur hawluf-eu deuq de tiqpov cae naeqlaf de, shaqtsaf naeqlaf de, aqduimaf tiqkawv lof-aer gar mr ma. Nawr iqnan nawq nae shaqtsaf teugar teu aqcawq yagaq yamawr nae Miqyaer-euq de garma-anr cantae nya lar-awr nae, aqyawfmaf-anr ghaq zaler-awr nae, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav iqbax maqmr ni khmq nya lar-awr maqngeur nar guiqlanq saflar paw artiv gurlar nar, nawr Sanqpaq Yeqsur jawrgar davler ngae de, yayawf ler ngae, haer nawq nae janr-eu baqdanae, nawq nae shaqtsaf baqdanae aqyawf guiqlanq za maeq lawr, nawr maqsiq nya gar Miqyaer nawq-anr lafsawq bifnaeq laf mae. Nar-eu mirnae ngar heulof-aer kurcawq ma. Iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, de, Miqyaer-euq jawrgar, Miqyaer jawrgar pyur pov-eu aryamq mae. Nawr shir nar maqpar pov nya mae. Iqnan nawr aryamq jav ngae khawrpov teu teu-aq, khawrpov tae taeq-awq laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq le. Aqyuif nyir-or, nar nymrcif de, aqyuif nyir de nymrcif, jawrnan dzeur-eu smq nan byanlar mirnae nymrcif yaerdawq khawf-eu aryamq de, yaerdawq khawf-eu aryamq ngar dzoerlar ma, nar ngar ghaq bifnaeq lar le. Dzeurlaf ngae, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-a daqyan lof taef ma laer heulof-aer tiqdeuv tiqdeuv dzawdzawr lar ma. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr tiqjeq paw panmaeq naeq-a, sanqtif tif garkawv, sanqtif tif garkawv jawr panmaeq naeq nga nar, aqdui aqcawq-anr sanqtif tif ler teugar teu-aq, naef saqdaq-eu lanrjm tiqjeq pyeuf nga. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-anr sanqtif tif ler taq nar, nawr naef saqdaq-eu lanrjm-anr paf ler taq-euq jeq pyeuf nga. Nar arhuba dzeurlaf ngae aqdui-aq, teu hmq maqhaw mawr nya. Aqgeu hmq tae haw mawr nga nar, aqcawq-anr sanqtif maqya bi tif-a. Teu hmq tae noeq-aq, aqcawq-anr sanqtif tif nar nawr-aq Miqyaer yarkhaq dar gar geur-eu mae laer heu hmq tae haw mawr nya. Aerkhawf maqngeur nga aqyuif nyir-or. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar dzeur-euq nar, aqcawq-anr sanqtif maqya tif ler nga. Aqcawq-anr sanqtif tif ler teugar teu-aq lawr, naef saqdaq-eu lanrjm tiqjeq pyeuf nga. Ngar tiqjeq paq aer ma aqyuif nyir de. Yawjeq meujeq nawr saqlaq tiq ghaq-anr sanqtif tif ler dzeur-eu nar, nawr saqlaq khoerghaq nae guiqlanq dawqmaeq gar nawr narhaq mawf mir-a. Nawr maqnarhaq mawf-a. Teu-aq naef saqdaq tiqjeq pyeuf-eu mae. Naef saqdaq lanrjm paf ler tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar nawr nawqma nawqda-anr nawr sanqtif tif ler dzeur nae hawtov-aer dzeur-eu nar, nawqma nawqda-anr gaqnya mir-a? Maqgaq nya nawr. Haeq teu naef saqdaq-eu lanrjm paf ler-aq nawr. Nar-eu mirnae iqnan aqdui aqcawq-anr sanqtif maqbi tif-eu maqngeur, aqdui aqcawq-anr sanqtif maqya tif ler nga laer heulof-aer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nymr-awr jeq nymrcif gardeuv lar nae jaq sawv lar le teugar teu, aqjeq mirnae nga hawkhaeq aqdui aqcawq-anr sanqtif aqjeq janr mir-aer maqya tif ler, aqjeq mirnae tif ler-eu nga, aqdui-aq hawkhaeq jawr jav mirnae nga laer, ngar nymrcif Miqyaer nae panmaeq naeq-a jeq aqyuif nyir-anr janaeq lar-eu jeq pyeuf le. Ngar siqnya lof-aer aqyuif nyir keuv bisiqnya mawf mir-a. Nar-eu mirnae teu siqnya lar dzeur-euq nar, aqyuif nyir-or, nawq-anr hawkhaeq paq laf. Aqyuif nyir-or, ngar yawawq awq laer tiqjeq paq aernaeq-a. Nawr uqduq tanqnymr le-awr nae dawqcar sheuqghae ler-eu ghaq-anr nawr hawmawr nga lawr. Gardeuv dawqcar sheuqghae luf teugar, heugar le dav nae arnavni car muiq nya-awr ni bala or jawr nar ya khawf dawr khaqmiq sheu, ja cawq ja bu ja doer mae taq. Nar heu mirnae aqyawf dawqcar sheuqghae ler nar ngar maqcar mawf nya laer nar, nawr-aq de, nawr-aq lavlaeq jeq pyeuf-eu mae. Ngar naeq nya, aqyuif nyir-or, dawqcar sheuqghae-eu ghaq-anr sanqtif tif ler-euq mirnae, nawr Miqyaer maqjaceuq nyani pyeuflar nga. Nawr Miqyaer maqngeur-eu gardeuv dawqcar car-eu ghaq-anr, dawqcar sheuqghae ghaq-anr taef khawf tsov taq nga nawr. Teu-aq naef saqdaq-eu lanrjm paf ler nga. Nar nawr khoerlof maqya ghae nga aqyuif nyir-or. Aqjox ya ghae nga laer nar, guiqtif keuv ya lar keuv nga laer nar, nawr dawqcar sheuqghae luf-eu khoerghaq aqjox ghae khawfni nawq-anr maqtaf khoer-aq, nawq-anr maqtaf. Aqyawf-anr nae Miqyaer-anr taf daef mae. Aqyawf gawr ler nae shar nae jaceuq ler khoer-aq, haqngeur khoer-aq, aqyawf bi car bi car. Nawq-anr aqgeu jeq taf nga laer aernar, aqyawf nae car-eu dawqcar khoer, dawqcar car khoer, aqyawf-anr ghoe nae car maqngeur mirnae, aqyawf khar car-eu dawqcar khoer bymr car nae, nawq-eu nuima lafkhoer nae Miqyaer uqduq tanq. Aqyawf baqdanae maqtanq nya nae taqbi pyeuf. Miqyaer uqduq tanq-eu taq tsawrhaqzaq tiq ghaq baqdanae tanqnya-awr nae maqtanq nya jeq taqbi pyeuf. Miqyaer uqduq tanq-eu teugar teu-aq, tsawrhaqzaq nae taqbi lavtsoeq lar. Miqyaer-anr sharpov taq tsawrhaqzaq nae taqbi gheu naq lar. Teumirnae ngaq gharduq-aq, dawqcar sheuqghae ler ghaq aqjox daef pyaev taq-awq ha ngeur ngar aqyawf-anr maqhaw. Dawqcar khoer-aq Miqyaer-euq dawqcar mirnae ngar tiqpov laer mirnae nuitae nae, Miqyaer tsoftsaf taq nae guiqlanq shar-awr jeq car jaceuq ma. Nar tiqdzerdzaq paw hawngae, aqyawf dawqcar sheuqghae luf-eu khoerghaq, aqyawf daefzir khoerlof ghae khoer ngar aqyawf-anr ghawqshaq par gaq nya siq. Ngar guiqlanq shar caw naeq ma, Aqda Miqyaer-or, aqyawf gar guiqlanq-awr gardeuv dawqcar car luf-eu teugar teu aqyawf daefzir maqshawr lawr khawfni, nawr aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq mae laer ngar jan ma laer aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq de Miqyaer de laer tiqnan aqyawf yawmuiq yawshawr shawr laer daefnya lar-awr nae aqyawf nawq-anr aqdir aqma shawrjaev ni ghae lawr jeq lawrnaeq-aer nyani laer ngar guiqlanq khoerlof shar caw naeq le. Hawkhaeq teu parlar-aq, guiqlanq dawqmaeq-aer tsawrhaq-anr khawfni ngar khoerlof-aer shar caw naeq le. Nar guiqlanq dawqmaeq teugar teu nawr sanqtif tif ler taqkawr de. Nawr sanqtif tif ler kawr nar nawq-eu hawkhaeq teugar teu yapar mae. Haeq teumirnae nga aqyuif nar, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu saqlaq tiq ghaq navnav-anr sanqtif tif ler dzeur-euq nar de, dawqmaeq maeq teugar aqjox maeq-aer nya teubeu laer heulof tif ler dzeur-eu nar, nawr saqlaq khoerghaq nae guiqlanq dawqmaeq gar maqpar hageuf coer mae. Nar nawr nuima piqtaeq dzeur mae, nawr naef saqdaq lor jmr paf ler mae. Nar nawr saqlaq dawqmaeq maeq gar sanqtif tif ler nar, nawr Sanqpaq Yeqsur khawf sanqtif tif ler mae. Aqjeq mirnae nga laer nar, aqma tiq ma Sanqpaq Yeqsur jawrgar le-aq, le nae jawr aer le nga nar, Sanqpaq Yeqsur laer ngaq-euq zaq naef-anr-ir teugar tiqpov taedov naeqlaf laer heulof-aer naeq-aq, nar Sanqpaq Yeqsur aqjox khof naeq-aq, nawr aer dawqmuiq aer deuv aernaeq maeqlaf, dawqmuiq maqngeur-a de. Ngaq-euq zaq dzaq-eu kaqmur yurdzae yur-awr nae aqkuiq-anr dzaenaeq-aq maqtsaq paq ler laer. Aqma-aer ma aqkuiq laer aernaeq-a de. Sanqpaq Yeqsur nar nawq-anr zaqler-eu nmr aqjox noeq-eu, Sanqpaq Yeqsur laer aqjox ghae Sanqpaq Yeqsur ngaq deuq tsawrhaqzaq-anr aqkuiq laer aerlar laer. Nawr sanqtif tif ler shaw mae. Sanqtif tif ler nae nawr Sanqpaq Yeqsur maqpar hageuf mae. Aqjeq mirnae nawr maqhageuf coer mirnae, nawr nawq-eu hawkhaeq nar aqjox noeqtaq nga laer nar, Miqyaer-euq tsawrhaq taq tov-aer dawq maqpar ngae-a laer nawq-eu hawkhaeq nawq-eu zanrtaq khoftaq nae nawr aqyawf dar dzeur-euq mirnae, nartmq yapar nga. Aerkhawf ni guiqlanq tiq huiq-aer aqma khoerma sanqtif maqtif ler ngaq Sanqpaq Yeqsur-anr ngeur mae laer, ngeur mae laer. Aerkhawf ni lawr, nawq-euq zaqdeuq nae dzaqdzaeq taq-eu de, dzaqngaeq dawrdzae khoer hawqjir nae gaka-eu khoer taef-aer khawf ni, khoer khawf ni aqkuiq ov dzaq mae laer, khoer taef-aer-awq bidzaq naeqlaf laer lof-aer mae. Nar-eu mirnae aqyawf zaq taqler mae. Aqyawf nymr teumirnae sanqtif tif-eu laer aer teugar teu-aq, nawr taqtif ler taqkawr de. Ngar nae tif ler kawr nar, nawr yawshaq mae, nawr lorjmq-anr pafler-euq jeq pyeuf mae, nawq-anr maqpar huiqlar manrlar ni maqpar janrnya mae. Nar-eu mirnae aqyawf nymr ghaq khoerlof-aer bifnaeq mawf mya. Nar nymrcif heu garkawv-anr ja sawr lar le, nymrcif anrlar de aqyawf nyir de. Ngar jan mya, nawq-anr guiqlanq pyeuf mae laer, nawq-anr guiqlanq pyeuf mae, nawq maeqnui teu jav ghaq laef naeq-aer nae laer panmawr naeq tiqjeq pyeuf mae laer, ngar laqkhaq caer duidui nya aqyawf nyir. Heulof-aer garkawv ya ngaeqlar mirnae Miqyaer nae ngaq-anr panmaeq naeqlaf-eu, Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq lawr. Teu tsawrhaqzaq teu aqgeu jeq lorjmq-anr pafler taq nga laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Aqyawf nyir haeq gar gar nae arsaq saq ma de. Ngar dawqcar tiqbymr pan-anr nae guiqlanq huiq tsawrhaq teu pan-anr nae arsaq saq ma. Ngar kof laf byan nar ya naq la aqyawf nyir. Teumirnae kof laf maqbyan lar tir smq peu ca ngar siq nar mirnae, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de gardeur shar tsaf naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiq ma de. Ngar gardeur ir ma de. Sanqpaq Miqyaer-or, aqyawfmaf daefzir khoertav yawqghaq navluf daefzir khoertav guiqlanq bifluf iqnan kharmr kharshar-ir jeq khartoeq civ-eu jeq yawqjeq navluf-eu nawq-eu guiqlanq bifluf yawmuiq jeq zaluf-eu nar tiqghaq navnav dawqdoer ngaeqlar nuima paer-eu jeq ngaeqlar khawfni, Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan nawq-anr sharpov mirnae aqyawfmaf nuima taqnya lar-awr nae shiq laer uirkhof daef-awr nae aqyawfmaf-anr guiqlanq sharnaeq hawr jeq ngaeqkhof lar deuq-anr dawqdoer ngaeqkhof maqngeur dawqmuiq ngaeqkhof nyani aqyawfmaf nuima-anr lavsav naeqluf laer guiqlanq shar ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghovshaw ma. Aqmeq, aqmeq. Gardeur nar saq ma aqyawf nyir de, shar tsaf naeqlaf laer heulof shar ma. Shar ma de. Gar nar ghawq ma de, aqkar nmr cif dzoer-ar ma aqyawf nyir de. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov ghawq ma de, dawqcar tiqbymr shar nae arsaq saq ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov maqnuiv.